Mba'etekópa? Máva? Péva ko pe ka'aru iporãvéva ko'ápe jahechávo heta tapicha omog̃uahẽva ijapýpe imbo'esyry ha upekuévo omomaitei ko'ápe hembikuaajára Juana Ramona Ayala Colmán ha'éva Ateneo Karaípe ha pe supervisorakuéra ñanemoirũva avei heta aguyje peẽme pembojeguáre kóa ko aty, peju ko'ápe avei peñe'ẽ porã guaraníme mbohapyvéva ha ñanembovy'a teĩ jepopetemi chupekuéra g̃uarã avei ha pe che rembireko Sabina Núñez avei mbo'ehára guarani omba'apo Gota Augusto Saldívar-pe. Ha pe peiméva temimbo'e pemohu'ã mbo'esyry kuaaypy, mbo'ehára, mbo'ekuaahára ha pe mbo'e reko kuaahára, curso básico, profesorado, licenciatura y maestría en lengua guarani. Tuicha vy'a rehe ñaime ko'ápe ha pe mba'e iporãvéva jahecha ko'ápe pende rogaygua, ikatuete pende sy, pende ru, oĩ omenda, iména, hembireko, iñemoñaréva avei, ha peteĩ jepopete opahavetévape peẽme g̃uarã avei, pende rogayguápe, ou rehe penemoirũ ko'ápe. Ha'ese peẽme ápe peiméva ikatu hag̃uáichante peikuaa, ko Ateneo he'ihaguéicha oje'i tembikuaajára Juana Ramona Ayala Colmán omba'apo heta hendápe, sa távape, péva castellano-pe ja'éramo hína cien distritos, cien regionales. Ha umía umi tavakuéra rupi oĩ avei heta mbo'ehára pyahu. Ko'ág̃a ore roju hína Isla Pukúgui, upépe oiko peteĩ aty koichagua, oikóma Emboscada, Arroyo y Estero-pe, ojejapóma avei ita, ojejapo jepéma avei ambue hendápe, Aregua, Kapiata, ha umía oñembojoapyvéta. Ha ipuku gueteri hína, oñepyrũ ramo kóva ko tembiapo Ateneo ojapóva, og̃uahẽ aramoite yvate oty, Amambay, Concepción, kuarahyresẽ oty Alto Paraná, yvy oty Itapúa, Misiones Ñe'ẽmbuku, ha pe kuarahyreike oty Chákope og̃uahẽve Boquerón, pépe oĩ heta ñande rapicha oñemoarandúva. Temimbo'e peẽ pemohu'ã mbo'esyry kuaaypy curso básico. Ikatu ko'ápe jaipapa peẽ peiméva ha ani peimo'ã peẽ añónte peimeha. Penendive omohu'ãva 2019-pe haimete 3000 mbohapysu peẽ peime Paraguái tuichakue javeve. Ha Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ombotýkuri mbohapypa irundy ary, 34 años. Ha pe oñepyrũhague guie ko ára peve ko'ã ñane irũnguéra ndive pe mbo'esyry kuaaypy kuatia'atã oguerekóva, el certificado curso básico, 100.000 rasami ko Paraguái tuichakue javeve. 100.000 tapicha oguereko pe kuatia'atã Paraguái tuichakue javeve. Ha péa rire pehecha ko'ápe ko'ã mokõi mitãkaria'y oĩva ko'ápe mbo'ehára. Umía oñemoarandúkuri mbohapy ary, tres años. Oiko chuguikuéra mbo'ehára ha ápe jahecháramo mokõi iporã ha'ekuéra oikuaa avei 750 mbo'ehára pyahu oĩ 2019-pe omohu'ãva Ateneo-pe. Ha pende reheve, Ateneo oñepyrũhague guive hembiapo ko'ág̃a peve 26.500 rasami mbo'ehára Ateneo pegua omba'apóva heta hendápe. Oñepyrũ mbo'ehakotýpe ha oĩ heta ijapytepekuéra sãmbyhyhára, director, directora, oĩ ijapytepekuéra motenondehára, supervisores, supervisora. Ha ápe guapýa oñemoaranduve peteĩ ary, irundy ary, cuatro años, ha oiko chuguikuéra mbo'ekuaahára. Ko'ág̃a katu oĩ haimete 10.000, okakuaa oho hína mbeguekatúpe ha umía ko'ã po oĩva ko'ápe hína, cinco jahecha ko árape ha ko'ã riregua oĩ jey ko'ápe mokõi guapýva, ko'ã mbo'e reko kuaahára, magísteres en lengua guarani. Ko'ã 1200 rupi jaguereko Paraguái tuichakue javeve. Ha ja'évo magíster ko'ã oguerekóma ijapére poteĩ ary, seis años, sa'ivéramo oñemoarandúma ha'ekuéra guaraníme. Ha péa tuicha mba'e, péa ndaha'éi oimeraẽva ojapóva, péa he'ise heta mba'éma oikuaaha ha hemby gueteri jaikuaave hag̃ua heta mba'e. Ág̃a pe jakakuaa jahávo ñañemoarandu jaha guaraníme ha ñañemombarete avei upe guarani ñe'ẽme. Ha pe mbo'ehára Juana Ramona ogueromandu'a peteĩ karai katupyry heta ára omba'apóva ñane ñe'ẽ, ñande reko, ñande reko Paraguái rakupápe. Heta jey ova'ekue Ypakaraípe, pe vy'a guasu, pe festival ápe ojejapóvape. Heta tapichápe oipytyvõ jepe, ñe'ẽpoty apohára, ha'e heta hendápe oho ha ohenduka umi ñe'ẽpoty iporã porãvéva. Ohai jepe heta aranduka, heta lívro, péa ha'e hína Gabino Ruiz Díaz Torales, ha péa ha'e oñembohérakuri Rudi Torga. Pe Rudi he'ise Ruiz Díaz, Torga he'ise Tor Torales ha Ga Gabino. Gabino Ruiz Díaz Torales héra teete, ha ha'e ojekuaa Rudi Torga ramo opa henda rupi. Péa pe karai heta ára orepytyvõ Ateneo-pe, heta romba'apo hendie, heta henda rupi roho jepe, aremíma rojokuaa hague hendie ha heta tape rehe roguata rog̃uahẽhápe roñeha'ã romombarete pe guarani ha pe ñande reko. Avei ha'ese peẽme ko 2019-pe ha pe mbohapyve supervisora oikuaa ha opavave pende apytépe mbo'eharakuéra avei mbo'ehaopegua ojegueromandu'a Juan Pío Prieto-pe, ha'éngo heñói va'ekue Pilar-pe ha imitã'írõ guare ha oñorairõ jepéma kuri Acosta Ñúme. Ha upéi mitã mboriahúramo jepe ou Paraguaýpe oñemoaranduvévo, oike Facultad de Derecho y Ciencias Sociales ko'ág̃a ñambohéra upéramo Escuela de Derecho, oiko chugui tekomo'ãhára, abogado. Ha upéi ohasa umi ára oiko jepe chugui decano de la Facultad de Derecho y Ciencias Sociales de la Universidad Nacional de Asunción. Oĩ heta sapy'ánte he'íva che chemboriahu, che okaraygua, che ndikatumo'ãi aha mombyry, ha umi arovái osẽ Juan Pío Prieto ha he'i opavavépe, taha'e ha'ehágui, taimboriahu térã nahániri, tapicha oipotáma guive peteĩ mba'e ikatu ohupyty, oipotáma guive upe mba'e. Mokõiháme ojehecharamo ápe jahechaháicha jaguereko mbohapy kuimba'e ha opavavetéva upe rire kuña ha ojehecha pe oikova'ekue peteĩ mba'e guasuete ape namombyry ñandehegui ha opyta umi kuña réra oñemomandu'a hag̃ua opárupi, heroínas de Piribebuy. Piribebuygua kuña py'aguasu, ñaha umi kuña pyapy, umi kuña mbarete, umi kuña Paraguái, kuña guarani. Ha ha'évo peẽme guaraníme umía guaraníme oñe'ẽkuri. Ndaha'éi oñe'ẽva inglés, francés, alemán, portugués térã castellano. Umía oñe'ẽ guaraníme. Mbykymi amombe'use peẽme, namombyrýi ko'águi, che g̃uarã opavavete peikuaa. Pirajúpe oĩ Campamento Cerro León. Al 11 de agosto de 1869, kua ko aravo rupi, López osẽ oho, oho yvate gotyo, ohasa Piribebuy gotyo ha og̃uahẽ upépe ohug̃uaitĩ chupe peteĩ ñane retã ruvicha Piribebuygua, ha'e héra Pedro Pablo Caballero, peteĩ karai guasu peteĩ ñembyasýnte. Pe héra naherakuãi avave guasu ndoikuaái chupe. Péva peteĩ karai guasu. Ha péa pe karai guasu oñemboja López-pe ha he'i chupe, Che ruvicha, epiántena ha tereho ambue tape rupi. Che ajokóta umi brasileño-pe. Terehóntena nde. Ha péa ojapóva ojapo ohayhúgui huvichápe. Ha ndohayhúi rire chupe ndojapomo'ãi pe ha'e ojapo va'ekue. López oho ha el 12 de agosto iko'ẽ pe ára ivaivéva, pe ñorairõ huguyvéva, opyta Piribebuýpe mandu'arã Ciudad Heroica he'i. 16.000 brasileños ojeity Piribebuy ári. Mbohapy su, 3000 Piribebuygua oĩ pépe, mitã, mitãrusu, kakuaáva. Oñepyrũvo pe ñorairõ, sapy'aitérõ g̃uarã haimetéma ojukapa umi ñane retãyguávape. Oiko peteĩ pytu'umi, oñembojoapyjey, ojepytu'ujey, ha pe oikejeývo hikuái ndaje peteĩva pe Pedro Pablo Caballero ra'y peteĩ capitán Solalinde héra, héra joapy. Ohecha mbyte henondépe umi brasileño oútama hi'arikuéra ha ohecha peteĩ kavaju ári umi brasileño ruvichápe pe ñorairõme, péa hérakuri João Mena Barreto. Ha péa pe karai ha'e ohechávo ohenói peteĩ mitãrusúpe. Peteĩ mitãrusu papo ary quince áño rupi oreko pe mitã'i, oñe'ẽva guaraníme, ha Solalinde oñe'ẽ guaraníme, ha Pedro Pablo Caballero oñe'ẽ guaraníme. Ha mba'e he'i chupe Solalinde? Péa pe mitãrusu héra Gervasio León, ha he'i chupe, Gervasio, Ehechápa amóva kavaju ári oĩva? Ahecha. Ha ejapi ñande ha ejuka, he'i chupe. Ha upémarõ pe mitã ojeity ha oha'ã ha ojapi ha ojukaite vera João ména Barreto-pe. Ha pépe oiko peteĩ sarambi nimbora'e João ména Barreto pe brasileño-kuéra ha Triple Alianza motenondehára ningo el Conde Deu. Ha nimbora'e ha'ekuéra ojohayhuñemi kuimba'e kuimba'éndi. Ha pe ivaivéva oikuaávo omano hague ména Barreto, osẽ el Conde Deu he'i, Tapeho pejukapa ha pehapy ñande Pirivevýi. Ha ou hikuái ha ojukapaite kuimba'ekuérape. Ha ipahápe oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital, oje'e pépe oĩha poteĩcha seiscientos tapicha pe koty guasu ryepýpe. Ha ou ojukapa chupekuéra oĩ iñakã'o va'ekue ha hi'ári omyendy tata. Ha okái pe tasyo. Oĩ peteĩ karai katupyry hérava Jorge Rubiani. Ha'e oho jepe pépe oñomongeta heta karai kuñakarai hi'aremivévandi, ha ha'ekuéra omombe'u chupe mba'eichaite pevépa ndahi'aréi peve ohasáva pérupi ohetũ gueteri pe pire kaigue pe okái va'ekue Inés-pe opyta. Ojejukapa ñane retãygua. Ha ndaiporivéivo kuimba'e osẽ upépe kuña, sa, cien kuña. Umi ipyapýva, ndorekói amboka. Ipópe oguereko yvyra, oguereko ita, liméta jekakue, ytaku, ha osẽ ombohovái brasileño-kuérava. Sapy'aitérõ g̃uarã ndaipóri aichejáranga kuña hague rehe, ojuka, oñakã'o, ohasa hi'arikuéra kavaju ári. Ha umi hembýva, umi kuña hembývape, ha'ekuéra oñembohory hesekuéra. Orairõ umi kuñáme ha ohasávo umi ára ha'ekuéra ohechakuaa hyeguasu hague umi brasileño-pe. Ha pépe umi kuña ojapo peteĩ mba'e avave che ndaikuaái ndajuhúiva ha chérõ g̃uarã hasýta jajuhu hag̃ua ambue kuña ojapótavape ha'ekuéra ojapo va'ekue upéramo. Ipyapýma arã. Mba'e ojapo hikuái ojuka umi mitã hyepýpe ani hag̃ua heñói pe brasileño ñemoñare orairõ va'ekue chupe. Upévare pe Papa Francisco he'i jave la mujer paraguaya, la mujer más gloriosa de América oikuaa porãguinte he'i. Upéva pe karai oikuaave ñandehegui heta mba'e ápe voi ñande ndajaikuaáiva. Che amombe'u kóa ko árape peẽme peteĩ mba'e avave guasu ndoikuaáiva, ha apeténte ojehu, ha pépe oñorairõ va'ekue oñorairõ hikuái guaraníme. Ipahápe, kóa ko aravópe, peichaikéta jave kuarahy, ojereru peteĩ okarusúpe, peteĩ plázape aheise, Pedro Pablo Caballero hembireko ha iñemoñare, ha pépe avei Pedro Pablo Caballero renondépe orairõ hikuái hembirekópe, oñembohory hembirekóre, ha ipahápe omomaña hembireko Pedro Pablo Caballero ohecha pe hembireko mba'éichapa oñeñapytĩ mokõive ijyvágui, mokõive ipýgui, irundy kavaju oku'évo hikuái omboja'o Pedro Pablo Caballero retekue. Péva ojehu ko'ápe, ha péva ojehu guaraníme. Ani peimo'ã pe kuatia pegueraha pépe kuatia reínte, pe kuatiápe oĩmbaite umi ñane retã rembiasa. Pépe oĩ Pedro Pablo Caballero, pépe oĩ Solalinde, pépe oĩ Gervasio León, pépe oĩ kuña guarani, kuña pyapy, pépe oĩ pende pe kuatia peguerahávape. Ha ohasa jey mbohapýpe he'i Ministerio de Educación. Mba'e ojehu irundy ára, cuatro días, 16 de agosto de 1869 Acosta Ñúme, oho López, nahembyvéi mavave, mitãmimi irundy su 4000 oñorairõta brasileño-kuérandi. Iko'ẽ pe ára 20.000 brasileños ojeity mitã'i ári. Aipotánte ahayhu ko'ã mitã ahecháva ko'ápe ha peẽ pehayhu avei. Michĩ miẽ tuichavéva pépe oñorairõva, ojejuka. Umi mitã ndaje hasẽ soro, osapukái, ojerure ani hag̃ua ojejahéi hesekuéra, ani hag̃ua ojejuka chupekuéra. Ha isy okañýva hikuái ñemiháme pe ka'aguymíre, nosẽséiva oikuaágui chupekuéra ojejukataha, ohecha pe mba'e. Ojejukapa umi mitã oñeñakã'o, ojehasa hi'arikuéra kavaju ári. Ha kóa ko aravópe jey oñemyendy tata Acosta Ñúme. Mokõi su, 2000 mitã omano. Mitã'i oñe'ẽva guaraníme. Umi mitã ndojeruréi pytyvõ ndojeruréikuri osapukaihápe hasẽsoro ndaha'éi inglés-pe, ndaha'éi portugués-pe, ndaha'éi castellano-pe, guaraníme hasẽ ha ojerure pytyvõ umi mitã. Péicha omano hikuái 2500 posa umíagui umi opyta brasilero poguýpe, prisionero de guerra, mitã'i, 500 oho López rapykuéri. Umi mitã'i rekovekue oĩ pe kuatiápe. Peẽ pegueraháva ko árape ndaha'éi vyrorei. Opa pe ñorairõ el primero de marzo de 1870, amoite Cerro Corápe, ha ohasa peteĩ ára pokõindy, una semana, una semánante ohasa, ha pe oñembohérava ejército de ocupación oĩva Paraguaýpe, onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe Se prohíbe el uso del guaraní en las escuelas y colegios. Péa, péa onohẽ una semana opa rire pe ñorairõ. Ha ani penderesarái pe ñorairõ guasu oñepyrũ mboyve, opyta mandu'arãme peteĩ argentino, Bartolomé Mitre. Péa pe karai he'i va'ekue, Ñande jajukaséramo Paraguáipe, tekotevẽ jajukaraẽ guaraníme. Ha ndoikói upéva. Ha pe ñorairõ guasu aja, López ha ñane retãygua oipuru upe guarani. Ha opávo pe ñorairõ ha'ekuéra oñemomba'éva ko ñane retãre osẽ he'i anivéke peipuru guarani. Pe arapykuéri ou heta ñande rapicha mbo'ehára paraguayo oho va'ekue Argentina-pe oñemba'apo hesekuéra ha upégui ou pe ñe'ẽ jaipuruetéva avei ko'ag̃aite peve guarango. Qué guarango que sos. Está hablando guaraní, qué guarango. Péa juruky'a, itavy, heko karaygua, péa guarango hína. Ojukase hikuái péicha, mba'épepe ndopái oñemoñesũ ñande rapichakuérape oñe'ẽ haguére guaraníme. Ojejurupete umi ñande rapichakuérape oñe'ẽre guaraníme. Ha jepémo péicha, umi kuña residenta imemby jey ha omongakuaa jey iñemoñarépe guaraníme. Ha guarani nomanói ha nomanomo'ãi oĩ aja ã mbo'ehára. Pe kuatiápe oñeñongatu umi ta'ikuéra Costa ñumegua. Pe kuatiápe oñeñongatu umi oñesũ va'ekue, umi ojejurupete va'ekue, umía oĩmbaite pe kuatiápe. Chérõ g̃uarã tekotevẽ jahecharamo ha ñamomba'eguasu pe ñande reko. Moõguipa jaju, mávapa ñande, mávapa ñande sy. Mávapa umi ta'i omano va'ekue ñane retã rayhupápe Acosta Ñúme? Ha péa ñande jaikuaa porãramo ha jahayhúramo pe ñane ñe'ẽ, ñane retã okakuaavéta. Ndikatúi ñande ñane retãme jaiko guarani'ỹre. Pe guarani ára ha ára imbarete, jepémo heta oñeha'ãkuri hikuái ojuka. Ha chénte ajerure peẽme opavavetéa ára ha árakena ñañe'ẽ. Ko'ã mitã'ikuérape kena ñañe'ẽ guaraníme. Ápe mbo'eharakuéra, ápe mbo'ekuaahára, mbo'erekokuaahára, katuete oime pehóramo pende rógape, pende ru, pende sy, pene penemomaitei guaraníme. Ha peẽ peñe'ẽ hendivekuéra guaraníme, ndapehói peñembocastellano veve. Ha mba'e oĩ ko'ág̃a heta pende javegua sapy'ánte noñe'ẽvéima imitãme guaraníme. Péakena ani jaheja ojehu. Ñanembaretéke, ñamba'apóke ha jahupi ñane ñe'ẽ guarani yvate yvateve. Heta vy'apavẽ peẽme opavavetévape ha pe tembikuaajára Juana Ramona-pe jo'a jo'a ha tajahasa porãite ko ka'aru vy'apavẽ pende rogayguápe avei. Aguyjevete che rendu haguére.